צאלט מען דף סמך עמוד בית אינגאנצן אונטן, אמר מר, נישט אינגאנצן, בערך צען שורות פון אונטן, אמר מר. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכאי עליו השלום, דערמאנט די חודש'ליכע sponsor, מרת רבי ישראל לעזער לעילוי נשמת זיין מאמע מרת רצה פייגא בת רבי אהרן צבי עליו השלום. so, אמר מר, אונז האבן געלערנט אויבן אויפן פסוק זובח לאלהים יחרם, איינער וואס שעכט פאר די פאר עבודה זרה זאל פארשניטן ווערן, זאל אריינגעלייגט ווערן אין חרם. but really וואלט דער פסוק געקענט זאגן זובח יחרם, עס האט נישט אויסגעפעלט די ווארט צו זאגן לאלהים. טאמער ס'וואלט אזוי געשטאנען הייתי אומר וואלט איך געזאגט אז ס'רעדט זיך נישט ווען איינער שעכט פאר עבודה זרה, נאר בזובח קדשים בחוץ ווען איינער שעכט אינדרויסן פון די בית המקדש הכתוב מדבר, און דער פסוק זאגט אז איינער וואס שעכט שחוטי חוץ איז חייב מיתה, יחרם. פרעגט די גמרא זובח קדשים בחוץ כרת הוא, ס'דא א איסור כרת פאר איינער וואס שעכט אינדרויסן פון די בית המקדש, אויב אזוי וואס איז די הוה אמינא צו זאגן אז מ'זאל זיין חייב מיתה, די פסוק זאגט ונכרתה האשה ההיא מקרב עמו, ס'איז א אפענע פסוק אז ס'איז כרת, נאר כרת איז בידי שמים, ער שטארבט פאר די צייט, די קינדער ווערן פארשניטן, ער שטארבט אן די קינדער, מה שאין כן יחרם איז משמע מיתת בית דין, so אדער אדער, ס'קען נישט זיין ביידע. ס'איז א separate problem. Two separate issues. So די גמרא סלקא דעתך אמינא איך וואלט געוואלט מיינען כי אתרו ביה אז אויב מ'האט אים געווארנט אז גייסט זיין חייב מיתת בית דין דעמאלס קטלא גייט בית דין הרג'נען, כי לא אתרו ביה אויב מ'האט אים נישט געווארנט פארדעם כרת עט זיין די איסור כרת, מ'זעט ביי plenty אנדערע איסורים איז אזוי, עבודה זרה גילוי עריות, די עונש איז כרת, די עונש איז אבער מיתת בית דין מיט התראה, טאמער ס'געווען איידער מיט התראה איז מיתת בית דין, טאמער ס'געווען במזיד אן התראה איז ער חייב כרת, אויב אזוי וואלט איך געמיינט די זעלבע זאך עט זיין ביי שחוטי חוץ as well. קא משמע לן, סלקא דעתך אמינא כי אתרו ביה קטלא כי לא אתרו ביה כרת, קא משמע לן לאזט מיך די ברייתא הערן לאלהים אז מ'רעדט וועגן עבודה זרה, מ'רעדט נישט וועגן שחוטי חוץ וואס מ'האט געשחט'ן אינדרויסן פון די בית המקדש. ווייל אויבן האבן מיר געלערנט ביי דין עבודה זרה איז דא צוויי יוצא מן הכלל'ס, אונז האבן געהאט זביחה, שעכטן, און השתחוואה. מ'האט ארויסגעלערנט פון זביחה אז ס'איז מרמז אויף אלע עבודות פנים, דווקא, דווקא זאכן וואס מ'האט געטון אין בית המקדש, טאמער טוט מען דאס פאר עבודה זרה איז גייט מען זיין חייב מיתה אפילו אויב ס'איז נישט די עבודה, לאמיר זאגן ביי פעור אדער ביי מרקוליס וואס זיי האבן זייער significant וועג, זייער exclusive וועג פון דינען עבודה זרה, אבער טאמער האסטו געטון עפעס וואס מ'טוט להבדיל אין בית המקדש גייט מען נאך אלץ זיין חייב. פון השתחוואה האט מען אויסגעלערנט אז דווקא השתחוואה איז מחייב פאר עבודה זרה, even though ס'איז נישט קיין עבודת פנים. אלע אנדערע עבודות וואס זענען נישט עבודת פנים, מגפף, hugging אדער מנשק, קישן, גייט מען נישט זיין חייב טאמער ס'איז נישט די דרך. פרעגט די גמרא, אפשר זאל מען ארויסלערנען פארקערט? אמר ליה רבא בר רב חנן לאביי, האט רבא בר רב חנן געזאגט צו אביי, אימא זאג אז יצא השתחוואה, השתחוואה was written out פון דער כלל, ללמד על הכלל כולו, צו ארויסלערנען אז יעדע סארט פעולה פון כבוד, מגפף און מנשק, זאל מען זיין חייב אפילו ווען ס'איז שלא כדרכה. וכי תימא איי עסטו פרעגן, אזוי ווי מ'האט געפרעגט פאר די תנא פון די ברייתא, אויב אזוי זובח לאלהים יחרם, איז מלמד אז מ'איז חייב אויף זביחה ווען ס'איז שלא כדרכה, למה לי? אויב ס'איז בדרך כבוד, זביחה איז אויך בדרך כבוד, why would you need a separate פסוק פאר זביחה? אז איך זאגן לגופיה, דיר צו זאגן אז שחיטה אליינס, even though ער האט נישט אינזין געהאט בשעת צו דינען די שעכטן זאל זיין א חלק פון עבודה זרה, נאר האט אינזין געהאט בשעת צו שעכטן אז ער גייט שפריצן די בלוט שפעטער זאל פאר עבודה זרה, איז נאך אלץ חייב מיתה אפילו אויב למעשה האט ער נישט געשפריצט לעבודה זרה. דמחשבין מעבודה לעבודה, ווייל מען רעכנט די מחשבה פון איין עבודה ביי שחיטה גייט אויפטון אפילו פאר א שפעטערדיגע עבודה פון שפריצן די בלוט לשם עבודה זרה, די מחשבה פון יעצט even though it's a different עבודה גייט אויך ארבעטן מען זאל זיין חייב מיתה. Is there a פאל where both of these things can happen at the same time? וואס נישט? וואס געשענט אויב איך שעכט דרויסן פון די שחיטת חוץ און איך האב אינזין געהאט עבודה זרה, what happens? So you're double whammer. נישט קיין בלייב דרייווען? ס'איז מ'קען נאר הרג'נען איין מאל, קענסט נישט הרג'נען צוויי מאל. ער גייט שטארבן איין מאל פאר עבודה זרה. So שחוטי חוץ איז כרת, right? נישט נישט מ'הרג'נט נישט אין בית דין פאר שחוטי חוץ. עבודה זרה גייט בית דין הרג'נען. עבודה זרה גייט בית דין הרג'נען. צוויי separate איסורים. So רבא בר רב חנן ברענגט די מחלוקת האמוראים, ווי זעה איך די ארויסצוברענגען שטארק די קשיא? דאיתמר, האבן געלערנט א מחלוקת האמוראים, השוחט בהמה, לזרוק דמה לעבודת כוכבים, ער שעכט יעצט די בהמה, און ער טראכט אז ער גייט שפריצן די בלוט פאר עבודה זרה, ולהקטיר חלבה לעבודת כוכבים, און צו מקטיר זיין די פעטס פאר עבודה זרה. ס'הייסט ער שעכט יעצט אן קיין שום כוונה פאר עבודה זרה, אבער ער טראכט בשעת מעשה, בשעת'ן שעכטן, נישט אז די שעכטן, די שפריצן די בלוט גייט זיין לשם עבודה זרה. Now די שאלה דא גייט זיין even though ער האט למעשה נישט געטון פאר עבודה זרה, ווייל אויב האט עס יא געשפריצט פאר עבודה זרה גייט ער זיין חייב פאר די מעשה אליינס anyway. Right? So ס'רעדט זיך אז למעשה האט ער עס נישט געטון. ער האט אינזין געהאט בשעת די שעכטן אבער אז ער גייט שפריצן לשם עבודה זרה, אבער ער האט נישט געטון. ס'איז יא געשעכטן, ער גייט ער פלאנט צו עסן חוץ לזמן און חוץ למקום. Correct, איז רבי יוחנן אמר אסירות האסור בהנאה, ווייל מען לערנט ארויס פון די פסוק ויצמדו לבעל פעור ויאכלו זבחי מתים, האט מען צוגעגליכן זבחי עבודה זרה צו א מת, just like א מת איז אסור בהנאה, אזוי אויך איז זבחי עבודה זרה אויך אסור בהנאה. וריש לקיש אמר מותרת אז ס'איז נאך אלץ מותר בהנאה. ריש לקיש האלט אז אויף די מעשה וואס ער האט געטון יעצט האט ער נישט אינזין געהאט פאר עבודה זרה, די שחיטה האט ער נישט אינזין געהאט פאר עבודה זרה, הייסט דאס נישט אז ער האט שוין געדינט עבודה זרה, אויב אזוי גייט די בהמה נישט ווערן גע'אסר'ט פון הנאה האבן פון דעם אויף שפעטער. זאגט די גמרא הניחא לרבי יוחנן, זאגט רבא, גאנץ רעכט לויט רבי יוחנן, אז ער לערנט ארויס די מקור פון טראכטן פאר עבודה זרה, איז לויט רבי יוחנן לערנט ארויס פון א צווייטע מקור, ווען מען טראכט פאר עבודה זרה גיי איך פארשטיין די ברייתא אז די פסוק זבח לאלהים יחרם איז איבריג צו דרש'נען אז זביחה גייט ארויס פון די כלל און נישט פאר השתחוואה, אין other words, בשלמא לויט רבי יוחנן וואס איז מחייב פון איין עבודה אויף די צווייטע עבודה איך לערן עס ארויס פון פיגול, אויב אזוי מען גייט ארויסלערנען פון השתחוואה מחייב צו זיין אויף אלע עבודות כבוד, וואס גייט מען ארויסלערנען פון זביחה גייט עס זיין איבריג. אויב אזוי בלית ברירה גיי איך צוריק גיין אזוי ווי מ'האט פריער געשמועסט אז זובח איז דער מלמד אויף אלע עבודות אז עס איז מחייב נאר אויף עבודת פנים similar צו זביחה, די השתחוואה איז די יוצא מן הכלל מען איז מחויב even though עס איז נישט קיין עבודת פנים. אבער אלא לריש לקיש, ער האלט אז ס'נישטא קיין מקור אז מ'זאל טראכטן וועגן עבודה זרה, בעי קרא גייען מיר זאגן אז דער פסוק פון זובח דארף מען האבן ארויסצולערנען אז אפילו מ'טראכט פון איין עבודה צו די צווייטע, און השתחוואה איז דער וואס ארויסגעגאנגען ללמד על הכלל. אין other words, היות איך לערנט נישט ארויס פון פיגול אזוי ווי רבי יוחנן, אז מען זאל זיין מחייב ווען מען טראכט פון איין עבודה אויף א צווייטע עבודה, אויב אזוי גיי איך ארויסלערנען פון זביחה אז השתחוואה איז דער מלמד אויף יעדע עבודה פון כבוד מען איז מחויב אויף דעם, גייט זובח בלייבן איבריג, ווייל בעצם איז included צווישן עבודת כבוד און זביחה, אויב אזוי גיי איך ארויסלערנען פון זובח אז מען איז מחויב ווען ער טראכט אויף א צווייטע עבודה. אלא לריש לקיש, ער האלט אז ער האט נישט קיין מקור אז מען טראכט פון איין עבודה אויף די צווייטע עבודה, בעי קרא דארף איך האבן די פסוק פון זובח ארויסלערנען אז מען טראכט אז ווען מען טראכט פון איין עבודה אויף די צווייטע זאל מען זיין חייב, און נישט השתחוואה דער וואס איז ארויסגעגאנגען מן הכלל ארויסצולערנען אויף אלע אנדערע. So פאר די גמרא ענטפערט די א קשיא אויף די א תירוץ אויף די קשיא, פרעגט די גמרא אז די קשיא איז שווער נאר לויט רבי יוחנן, נאר לויט ריש לקיש, און נישט אויף רבי יוחנן. דו זאגסט אז ס'איז נאר שווער אויף ריש לקיש און נישט אויף רבי יוחנן, פרעגט רב פפא, מתקיף לה רב פפא לרבי יוחנן לא בעי קרא, לויט רבי יוחנן איז נישט שווער, איך דארף דאך אויך האבן די פסוק לגבי מחשבה פון עבודה זרה, ווייל עד כאן לא קאסר רבי יוחנן, רבי יוחנן האט נישט גע'אסר'ט ביז דא ווען מ'טראכט פון עבודה זרה, אלא בהמה נאר ביי די בהמה אליינס. אבל גברא לא בר קטלא, דער וואס שעכט אליינס איז נישט חייב מיתה, ווייל וועגן די מחשבה פון איין מחשבה זאל עס הייסן אז ער געטראכט וועגן עבודה זרה, so לגבי רבי יוחנן וואס גייט מען אויך קענען פרעגן אז דאס וואס שטייט אז השתחוואה איז למד על הכלל כולו יצא ואסר קרא לחייבי גברא לקטלא, און כ'גיי זאגן אז דער פסוק זובח קומט אונז צו לאזן הערן נישט אז די בהמה איז אסור נאר דער וואס שעכט די בהמה איז חייב מיתה ווייל ער געדינט עבודה זרה, אויב אזוי איז עס נישט איבריג ארויסלערנען אז זביחה איז ללמד על הכלל. דאס הייסט, ביז יעצט האבן מיר נאר געהאט א לימוד צו אסר'ן די חפצא בהנאה, די בהמה זאל זיין אסור בהנאה, אבער לויט רבי יוחנן איז נישט געווען קיין מקור מחייב צו זיין דער גברא, דער מענטש, אזוי ווי ער דינט עבודה זרה במיתה. So די תיבה זובח איז גייט באדינען אזוי ווי א מקור מחייב צו זיין מיתה פאר דער וואס שעכט א בהמה בסתמא אויפן חשבון צו שפריצן די בלוט לעבודה זרה. מתקיף לה רב אחא בר אביקי האט רב אחא בר אביקי געפרעגט א קשיא. אלא ריש לקיש מי בעי קרא, לויט ריש לקיש דארף איך דען האבן די פסוק פון זובח צו זאגן אז די מחשבה פון איין עבודה אויף די צווייטע גייט ארבעטן, עד כאן לא קשרה, ביז דא האבן נישט געהערט אז ריש לקיש אלא בהמה, אז ריש לקיש איז מתיר די בהמה, אבער אבל גברא בר קטלא, אבער לויט אים, לויט זיין שיטה ריש לקיש, דער וואס שעכט די בהמה גייט זיכער זיין חייב מיתה, און דער, איך לערן עס נישט ארויס נאר פון א פסוק, נאר ס'איז א סברה, היות איך קען נישט שפריצן די בלוט אן קיין שחיטה, אויב אזוי דער וואס שעכט די בהמה מיטן חשבון אז ער גייט שפריצן די בלוט שפעטער שלא כדין, איז חייב אויף עבודה זרה. Sorry פאר די מתקיף לה רב אחא בריה דרב איקא לריש לקיש מי בעי קרא, לויט ריש לקיש, לכאורה דארף מען דען האבן די פסוק פון זובח ארויסלערנען אז מען קען די מחשבה גייט ארבעטן פון איין עבודה צום צווייטן, עד כאן לא קשרה ריש לקיש אלא בהמה, ביז דא האט מען נאר געהערט אז ריש לקיש איז מתיר בהמה, די בהמה איז נישט אסור בהנאה, אבער לשיטתו איז זיכער גברא בר קטלא, דער וואס שעכט די בהמה איז חייב מיתה, און איך קען נישט ארויסלערנען פון די פסוק, נאר ס'איז א סברה, היות איך קען נישט שפריצן די בלוט אן קיין שחיטה, דער וואס שעכט על מנת לזרוק, איז כאילו ער דינט עבודה זרה. דאס וואס די בהמה איז מותר, ברענגט נישט קיין proof אז די שוחט איז פטור פון מיתה, מידי דהוה אמשתחוה להר, similar ווען איינער דינט עבודה זרה צו א בארג, די הר מותר, די בארג בלייבט ווייטער מותר, ועובדא, דער וואס האט געדינט, ובסוף גייט מען דארפן הרג'נען. So רב אחא בריה דרב איקא פליפט וואס מ'האט פריער פארשטאנען די גמרא ביז אהער. ער איז מסביר די גאנצע מחלוקת צווישן רבי יוחנן און ריש לקיש, טאמער איז מען מחשב פון איין עבודה צו די צווייטע נאר איין פרט קטן, טאמער די בהמה ווערט אסור פאר עבודה דורך דעם אדער נישט. אבער די מענטש וואס טוט עס, זאגט ער יעצט, גייט זיכער הייסן אז ער געדינט עבודה זרה און ער גייט זיין חייב מיתה. Now, even though ס'זעהט אויס אז ס'האט נישט חל געווען זיין עבודה ווייל די בהמה בלייבט ווייטער מותר, זאגט ער אז דאס איז נישט קיין ראיה אז איז נישט חייב מיתה. Just like מ'זעהט איינער וואס דינט פאר עפעס א זאך וואס איז מחובר לקרקע, דער מענטש גייט געהארגעט ווערן און דער בארג גייט נישט ווערן אסור בהנאה. זעהסטו אז א עבירה אזוי ווי עבודה זרה און די עונש איז נישט מחובר דורך די תוצאה, דורך די results טאמער די חפץ ווערט אסור אדער נישט. ס'איז similar אזוי ווי א שלימזל וואס האט געטרייט צו באמבן די קעניג'ס פאלאץ. ס'איז אים גראדע נישט געלונגען, he lost his fingers, but פאר דעם אליינס גייט מען אים הרג'נען, even though עס איז גארנישט געשען. די פאקט אז ער האט עס געוואלט טון איז enough to kill him. די זעלבע זאך דא, ער האט נישט געוואוסט ווי אזוי צו אסר'ן די בהמה, ער האט עס נישט געטון ריכטיג, אבער סוף כל סוף ער איז א עובד עבודה זרה, איז זיכער אז ער איז חייב מיתה. אויב אזוי דארף איך נישט האבן די פסוק זובח ארויסלערנען די הלכה. אויב אזוי אויב איך בין באנוץ זיך מיט השתחוואה צו באדינען אלס די מלמד אז יעדע עבודה פון כבוד איז חייב אויף דעם, וואלט איבערגעבליבן זובח אלס א איבעריגע ווארט. אויב אזוי we're back to the original. דאס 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 איז יעצט עוסק. ממילא גיי איך צוריק גיין צו די original לימוד אז זובח איז די מלמד אויף אלע עבודות פנים, any עבודת פנים אז מ'איז חייב, השתחוואה איז די יוצא מן הכלל אז מ'איז חייב even though ס'איז נישט קיין עבודת פנים. אביסל לייכטער. אמר ליה רב אחא מדיפתי לרבינא, למאי דקאמר ליה רבא בר רב חנן לאביי, based אויף וואס רבא בר רב חנן האט געזאגט צו אביי, אימא, גיי איך זאגן אז יצא השתחוואה ללמד על הכלל כולו, אז יעדע עבודת כבוד פאר עבודה זרה זאל מען זיין חייב סקילה, אפילו אויב ס'איז נישט די דרך עבודה, אויב אזוי, דער פסוק וואס שטייט איכה יעבדו הגוים האלה את אלהיהם, מ'זאל טשעקן ווי אזוי האבן די גוים געדינט זייערע אפגעטער, איז משמע מ'איז נישט חייב מיתה אויף נאר אויב די עבודה איז געטון געווארן exactly, גיי לערן דיך, זע ווי אזוי ס'איז צוגעגאנגען, if it's not the proper way איז מען נישט חייב, טאמער ס'איז שלא כדרכו גייט מען נישט זיין חייב מיתה. נא למעוטי מאי, וואס קומסטו דא ממעט צו זיין? פון השתחוואה אליין זע איך אז יעדע עבודת כבוד, אפילו אויב ס'איז נישט די שטייגער, גייט מען אויך זיין חייב. וכי תימא וועסטו וועלן זאגן למעוטי אז די פסוק קומט ממעט צו זיין אז איינער וואס טוט א עבודה זרה בדרך בזיון, צו א עבודה זרה וואס מ'טוט געווענליך בדרך כבוד. למשל, הפוער עצמו לזובחים, די רעגולער וועג וויאזוי מ'דינט די עבודה זרה איז דורך שעכטן, און ער moves his bowels אלס א וועג פון דינען עבודה זרה. אבער דאס לערן איך שוין ארויס מהשתחוואה נפקא, די דין לערן איך שוין ארויס אז השתחוואה לערנט עס ארויס אז מ'איז נישט חייב נאר דרך כבוד. מאי השתחוואה, אזוי ווי ווען מ'בוקט זיך איז עס דרך כיבוד, פארדעם איז מען חייב מיתה אפילו ס'איז שלא כדרכה, אף כל דרך כיבוד, אזוי אויך אלע אנדערע עבודה זרות גייט מען וואס איז בדרך כיבוד איז מען זיין חייב ווייל ס'איז שלא כדרכה, so ממילא גיי איך שוין וויסן that we eliminate through this process, טאמער האסטו געטון פעור, א מעשה פעור, ווען מ'דארף עס טון בדרך כבוד, אז ס'הייסט נישט געדינט עבודה זרה. אויב אזוי פארוואס דארף איך האבן די פסוק פון איכה יעבדו הגוים ממעט צו זיין שלא כדרכה, אויב ס'איז שלא כדרכה דרך כבוד, גייט מען זיין חייב אזוי ווי השתחוואה, און אויב ס'איז דרך בזיון, איז עס שוין נתמעט געווארן פון השתחוואה. איידער זאגט די גמרא למעוטי איך דארף עס האבן ממעט צו זיין אז מ'איז נישט מחיוב אויף עבודת בזיון פאר עבודה זרה, ווען דער אפיציעלער וועג פון דינען די עבודה זרה איז אויך בבזיון but on a different method. למשל, הפוער עצמו למרקוליס, מרקוליס מיינט מען ווארפט די שטיינער, הפוער מיינט that he relieves himself, so אויב אזוי ער טוט א בזיון'דיגע עבודה but נישט פאר די official method פון די עבודה זרה. So סלקא דעתך אמינא, איך וואלט געוואלט מיינען, הואיל ועבודתו בזיון היא, whichever way it is, ביי מרקוליס, מען ווארפט די שטיין, ס'איז א בזיון, אויב אזוי אף כל בזיון, אפילו אויב ער האט געטון דורך relieving himself, זאל ער אויך זיין חייב מיתה? קא משמע לן ניין, איך וויל דו זאלסט מדייק זיין, ווי אזוי דינט מען די עבודה זרה? איכה יעבדו הגוים האלה את אלהיהם, טשעק וויאזוי איז אפילו ס'איז בבזיון, דארף עס זיין דווקא דער וועג, און טאמער ס'איז געווען שלא כדרכו, even though ס'איז בזיון גייסטו נישט זיין חייב. ס'הייסט מ'דארף טשעקן וועלכע בזיון האסטו גענוצט און it has to be the proper בזיון כדי מ'זאל זיין חייב, but if you exchange it, you flipped it, גייט מען נישט זיין חייב. So מ'רעדט דא וועגן בדרך כבוד, רב זילבערשטיין ברענגט אזוי אז ס'איז געווען א עפעס א גרויסע fundraising מוסד, א מוסד וואס האט געטריבן אסאך געלט אין אמעריקע, און ער האט געפילט אז ער ארבעט אזוי שווער צו רעיזן געלט, האט ער געטראכט אז אויב ער גייט קענען באקומען די פרעזידענט זאל קומען געבן א speech ביי זיין מוסד, עט עס אויפטון, די פרעזידענט פון United States עט עס אויפטון א געוואלד, עט האבן אסאך publicity, עט קענען רעיזן געלט זייער זייער גרינג. So similar צו וואס איז געשען אין די זומער ביי גאטליב'ס, יא מ'האט די פרעזידענט האט געדארפט קומען און די boss couldn't handle it and things change. אבער כמובן ס'האט געברענגט א געוואלדיגע amount of publicity. So האט ער דורך אסאך השתדלות און עסקנות און פראפעסארס און מענטשן וואס קענען מענטשן, he got the approval, און די next step was די Secret Service איז געקומען אינספעקטן די פלאץ, זיי האבן געמאכט א גאנצע bunch פון requirements, איבערפעינטן, טשעינדזשן tiles, טשעינדזשן lighting, ס'זאל זיין, אלעס זאל זיין פונקטליך אזוי ווי ס'דארף צו זיין. פיין, ער האט זיך צוגעשטעלט, ס'האט געקאסט אסאך געלט, ער האט זיך צוגעשטעלט. די last inspection קומט די Secret Service און זאגן וואס איז מיט curtains פאר די windows? איך האב נישט באמערקט, האט ער באשטעלט טייערע curtains, דער designer איז געקומען, באשטעלט purple מיט גאלדענע curtains. So דער inspector קומט צוריק נאכאמאל, זאגט וואס איז דאס? דאס איז נישט וועגן דעם האט מען גערעדט, זאגט ער, איך האב געזאגט curtains, האב איך געברענגט curtains, איך האב נישט געוואוסט דארף עפעס טון special. זאגט ער, האסטו געזאגט פאר די store איך דארף האבן פאר די פרעזידענט? זאגט ער ניין. זאגט ער, גיי צוריק און זאג מיר אז מען דארף האבן פאר די פרעזידענט. איז ער צוריק געקומען און זיי האבן געברענגט plain ע ווייסע curtains. האט ער מסביר געווען, מען וויל ווען די פרעזידענט קומט, nothing should be taking away your attention from the president, נישט קיין שיינע זאכן, it should be as simple as די main focus זאל זיין, אלעס דרייט זיך ארום די פרעזידענט, nothing else should grab your attention. האט רב זילבערשטיין געזאגט, וויפיל מען דארף זיך ארויסלערנען פון דעם, ווען מען גייט דאווענען, פארגעסט מען נישט האבן די טעלעפאן אנגעצינדן, אפילו נישט האבן די טעלעפאן ביי זיך בכלל, whatever it should be, whatever you could, דו גייסט רעדן צום קעניג, זאל זיין fully fully focused, פארשטייט זיך ווען מען לערנט א שיעור, זאל מען נישט האבן די טעלעפאן ביי זיך, דאס איז אפגערעדט, אבער על כל פנים, ווען מען גייט דאווענען כאטשיג, זאל מען נישט האבן די טעלעפאנס. פרעגט די גמרא, איך וועל דיר פרעגן נאך א קשיא אויף די פאקט. At your service. So די גמרא פרעגט נאך א קשיא אויף די קביעות וואס רבה בר רב חנן האט געזאגט אז איך קען זאגן אז השתחוואה איז די יוצא מן הכלל, אויב מ'זאל עס ארומדרייען נישט זובח זאל זיין די מלמד, נאר השתחוואה זאל זיין די מלמד. אלא הא דאמר רבי אלעזר, דאס וואס רבי אלעזר האט געזאגט, מנין לזובח בהמה, וויאזוי ווייס איך אז איינער שעכט א בהמה וואס by definition איז עס א עבודה פון כבוד, למרקוליס פאר עבודה זרה וואס די דרך פון דינען איז דורך בזיון, דורך פארשעמען, דורך ווארפן שטיינער. So וויאזוי ווייסטו אז even though האסט געשאכטן פאר די מרקוליס שיהא חייב אז עס חייב מיתה? שנאמר וואס שטייט אין פסוק, ולא יזבחו עוד את זבחיהם לשעירים, לשעירים איז another way פון זאגן שדים, ס'איז לשם עבודה זרה. Now אם אינו ענין לכדרכה, טאמער דארפסטו נישט האבן די זביחה פאר כדרכה, ווייל יעדע פאר עבודה זרה וואס מ'רעדט וועגן די נארמאלע וועג איז פון שעכטן, דכתיב ווייל שטייט אין פסוק ביי כדרכה, איכה יעבדו הגוים האלה את אלהיהם, דעמאלס דער פסוק ולא יבכי לא יזבחו עוד את זבחיהם לשעירים תנשאו ענין לשלא כדרכה, פאר עבודה זרה וואס איז נישט קיין דרך פון שעכטן, זיין עבודה איז נישט דורך שעכטן, נאר זיין עבודה איז בבזיון. פרעגט די גמרא, איז די גמרא מסביר די קשיא לויט רבא בר רב חנן, אז די השתחוואה קען זיין די מלמד על הכלל, דעמאלס זביחה שלא כדרכה ווען ס'איז נישט די שטייגער אזוי צו הרג'נען, צו שעכטן די בהמות צו דינען די עבודה זרה מהשתחוואה נפקא, וואלט איך שוין געדארפט ארויסלערנען פון השתחוואה, פארוואס דען האט די תורה געדארפט ארויסשרייבן זביחה אלץ שלא כדרכה? זאגט די גמרא, התם דארט רעדט זיך נישט די פסוק וועגן עבודה זרה שלא כדרכה, נאר ס'רעדט זיך וועגן בזובח להכעיס. ער שעכט לשם עבודה זרה, אויפצורעגן די אייבערשטער, ער גייט אפטון די אייבערשטער, ער האט נישט אינזין מקבל צו זיין די עבודה זרה אלץ זיין געטשקע, זאגט אונז די פסוק אז מיט דעם אלעם ביסטו עובר א לאו, אבער די חיוב מיתה גייט נישט זיין, so ממילא גיי ממילא גיי איך דרש'נען די פסוק זובח לאלהים יחרב, אז מען רעדט וועגן איינער וואס שעכט אויפצורעגן די אייבערשטער, ס'איז נישט מסתבר אז מען זאל מחייב זיין מיתה אויף דעם ווען ער האט נישט מקבל אלהות געווען, האב איך א special גילוי הקרא, ס'איז טאקע א לאו, גייסט באקומען מלקות, אבער נישט קיין מיתה. ציילט די גמרא רב המנונא אירכסתא ליה תורא, רב המנונא איז אים פארלוירן געווארן צוויי אקסן און איז געגאנגען זוכן, נאר מען זעט פון די גמרא מען מאכט א גאנצע געראטשקע ער האט פארלוירן אקסן און פגע בו רבה, רבה האט אים געטראפן און האט אים אפגעשטעלט רמי ליה מתניתא אהדדי האט ער געפרעגט א סתירה פון צווישן צוויי משניות, so imagine די טייערסטע, imagine איינער וואס האט צוויי נייע טייערע cars, מען האט עס גע'גנב'עט און ער גייט, זיין גאנצע ביזנעס ווענדט זיך אין דעם, ער איז געגאנגען זוכן, ער האט אים אפגעשטעלט פרעגן א קשיא און he didn't argue with him, ער האט אים אויסגעהערט און ער האט אים גע try ט צו העלפן. So תנן, so מ'לערנט אין אונזער משנה, העובד עבודת כוכבים, איינער דינט עבודה זרה, א blanket statement איז חייב סקילה. קען מען מדייק זיין, עובד, אויב ער דינט אזוי ווי א ריכטיגע עבודה זרה, אין, איז ער טאקע חייב. אבער אומר, ער זאגט נאר ער גייט דינען, לא גייט ער נישט זיין חייב סקילה. אבער איך וועל דיר פרעגן, זיי האבן געלערנט אין א צווייטע משנה דף ס"ז עמוד א' והא אנן תנן, הוא אומר אעבוד איך גיי דינען, אדער אלך ואעבוד איך גיי גיין דינען, נלך ונעבוד קום לאמיר גיין דינען, פאר א certain עבודה זרה איז ער חייב סקילה, זעסטו אז אפילו אויף אמירה ביסטו אויך חייב? אמר ליה האט רב המנונא געענטפערט, אונזער משנה רעדט זיך באומר ווען ער זאגט, איני מקבלה עלי, איך בין נישט מקבל יעצט די עבודה זרה אלס זיין געטשקע, אלא בעבודה, שפעטער ווען איך גיי אים דינען, דעמאלס גיי איך אים מקבל זיין. די משנה ווייטער וואס איז מחייב אויף אמירה אליינס, רעדט זיך סתם ער האט געזאגט לאמיר גיין דינען, ער האט נישט געזאגט ס'זאל חל זיין שפעטער, ממילא מסתם האט ער שוין מקבל געווען יעצט, ממילא איז ער שוין חייב. רב יוסף אמר א צווייטע תירוץ, תנאי שקלת מעלמא פרעגסט מיך א סתירה פון צוויי משניות, תנאי ס'איז 200 תנאים, ער האלט אזוי און ער האלט אזוי, דתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, האומר אז איינער זאגט צו אנדערע מענטשן בואו ועבדוני, קומטס, דינטס מיך פאר עבודה זרה, איך בין qualified צו זיין א געטשקע, דינטס מיך עבודה זרה, און ער רעדט צו אנדערע מענטשן basically א cult, מען זאל אים דינען. ר' מאיר מחייב, ר' מאיר איז מחייב דעם מסית, דער מענטש וואס זאגט אז ער איז א געטשקע, חייב סקילה, פארוואס? ווייל ער איז א מסית, ורבי יהודה פוטר רבי יהודה פטר'ט. זאגט די גמרא אזוי, היכא דפלחי טאמער זיי האבן למעשה געדינט, זיי האבן אים געפאלגט, כולי עלמא לא פליגי איז יעדער איינער מודה אז ער איז חייב, דכתיב שטייט אין פסוק לא תעשה לך פסל, סאו פשוט פשט מיינט, מאך נישט קיין געשטאלט וואס דו גייסט דינען, but די ווארט לך לכאורה איז איבריג, דרש'נט מען לא תעשה עצמך פסל, מאך דיך נישט פאר קיין געטשקע. כי פליגי, סאו קען נישט זיין מ'רעדט מ'האט שוין געדינט, סאו ווען וואס דען? מ'רעדט די מחלוקת איז בדיבורא בעלמא, ער זאגט כ'מיין דו זאלסט מיך דינען, אבער למעשה האט ער נישט געדינט. ער האט אים אויסגעהערט אבער ער האט למעשה נישט געדינט, סאו פאר די רעדן אליינס איז ער חייב אדער נישט? ר' מאיר סבר דיבורא מילתא היא, די רעדן אליינס איז גענוג מחייב צו זיין דעם מסית חייב מיתה, רבי יהודה סבר דיבורא לאו מילתא היא, רעדן אליינס איז גארנישט ממילא קענסטו אים נישט מחייב זיין. סאו די צוויי משניות דינגען זיך אויך אין די מחלוקת, אונזער משנה גייט אזוי ווי רבי יהודה וואס איז נישט מחייב אויף דיבור סתם, ממילא לאמיר גיין איך גיי גיין דינען איז ער נאך אלץ פטור, די צווייטע משנה גייט אזוי ווי ר' מאיר וואס איז מחייב אויף דיבור אליינס ממילא ווען ער זאגט אעבוד גייט ער זיין חייב מיתה כאילו ער האט שוין געדינט. הדר אמר רב יוסף, נאכדעם האט רב יוסף געזאגט לאו מילתא היא דאמרי, ס'איז נישט ריכטיג וואס איך האב געזאגט. דאפילו לרבי יהודה, אפילו לויט רבי יהודה בדיבורא נמי חייבי מיחייב, אפילו פאר סתם אמירה, פאר סתם רעדן גייט מען אויך זיין חייב מיתה. דתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, רבי יהודה אומר, רבי יהודה דינגט זיך אויף ר' מאיר און ער זאגט, לעולם אינו חייב, אין אמת אריין איז מען נישט חייב אויף א דיבור אן קיין מעשה, עד שיאמר, ביז ער גייט זאגן, אעבוד איך גיי גיין דינען, אדער אלך ואעבוד, קום לאמיר גיין, איך גיי גיין און דינען, אדער נלך ונעבוד, קום לאמיר גיין. אבער דער וואס איז מסית אנדערע מענטשן, קום און דין מיך, איז ער פטור אויפן רעדן אליינס. זעסטו אז מ'קען נישט תולה זיין די סתירה צווישן די צוויי משניות אין די מחלוקת פון ר' מאיר און רבי יהודה. היות ס'איז קלאר געווארן אז רבי יהודה דינגט זיך נישט מיט ר' מאיר ביי יעדע דיבור טאמער ס'איז יש בו ממש אדער נישט, וואס דען גייט זיין די מחלוקת, במאי קא מיפלגי, במסית לעצמו, ווען ער רעדט איבער אנדערע מענטשן אז זיי זאלן אים דינען, ואמרי ליה אין און זיי האבן געזאגט okay, זיי agreed, קא מיפלגי דאמאלס גייט זיין די מחלוקת. הייסט ער א מסית אדער נישט? מר סבר ר' מאיר געהאלטן מסית לעצמו שמעו ליה, they accepted what he said, ואין דקאמרי ליה, ווען זיי זאגן אים okay, יא, קושטא היא, they approve what he says, קומט אויס basically זיי זענען מקבל זיי גייען אים דינען, ממילא גייט ער זיין חייב, היות זיי האבן agreed זיי גייען אים דינען, איז עס שוין אזוי ווי א מסית איז ער שוין חייב, כאילו ער האט שוין מקבל געווען זיין געטשליכקייט. ומר סבר רבי יהודה האלט מסית לעצמו לא שמעו ליה, זיי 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 הערן אים נישט אויס, ווייל מים אמרי זיי גייען זאגן, סמך אלף עמוד בית, מאי שנא איהו מינן דידן, וואס איז ער בעסער פון מיך, איך בין געבוירן געווארן, ער איז געבוירן געווארן, איך האב א טאטע, ער האט א טאטע, ואין דקאמרי, דאס איז זיי האבן געזאגט, יא, they were sarcastic, אחיך עלי, זיי האבן זיך אויסגעלאכט פון אים, they never accepted him, ממילא גייט מען אים נישט הרג'נען אויף דעם. און מתניתא האסט געפרעגט א סתירה צווישן די צוויי משניות, ער וועט זאגן, די צוויי משניות רעדט זיך ביי א רעגולער פאל פון א מסית פאר עבודה זרה סתם, כאן דא דאס וואס שטייט אין די משנה אז אעבוד איז מחייב רעדט זיך ביחיד הנסית, א יחיד איין מענטש אליינס that was over that was convinced צו דינען עבודה זרה, כאן אונזער משנה וואס שטייט אעבוד איז ער נישט חייב רעדט זיך ברבים הנישאתים ביי א ציבור פון מענטשן וואס ווערן איבערגערעדט צו דינען עבודה זרה. ס'איז רב יוסף מפרש יחיד א מענטש אליינס, I'm sorry. יחיד, א מענטש אליינס איז מתרצה, ער accept צו דינען עבודה זרה, לא מימלך גייט ער נישט איבערשמועסן, he's not gonna change his mind, once he accepted it, ער הערט נישט צופיל information, ער האט געהערט פון איין מענטש, ער האט עס accepted, וטעה בתריה נעבעך ער גייט דינען עבודה זרה, פאר דעם איז ער חייב. רבים, מימלך איז זיי גייען רעדן, זיי גייען עס דורכטון, זיי גייען עס איבערשמועסן, ולא טעה בתריה זיי גייען עס נישט accept ן, ממילא איז מען נישט חייב מיתה אויף דעם. אמר רב יוסף, מנא אמינא לה, וויאזוי ווייס איך אז ס'דא א חילוק צווישן א מסית איין מענטש אדער א מסית א רבים? דכתיב שטייט אין פסוק לגבי א מסית לא תאבה לו ולא תשמע אליו. אבער הא אבה ושמע, זאלסט עס נישט טון. הא אבה ושמע, טאמער האסטו עובר געווען און האסט יא געהערט, חייב גייט זיין חייב. עס איז משמע די פסוק רעדט זיך וועגן א יחיד נישט קיין רבים, ס'איז אלץ בלשון יחיד, לא תאבה לו ולא תשמע אליו sound עס אזוי ווי ס'איז א לשון יחיד. איתיביה אביי האט אביי געפרעגט א קשיא, מי שאני, איז דען דא א חילוק בין ניסת דרבים לניסת דיחיד צווישן איינער וואס ווערט איבערגערעדט versus א ציבור וואס ווערט איבערגערעדט? והתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא שטייט ביי די פרשה פון מסית כי יסיתך אחיך בן אמך אויב דיין ברודער דער זון פון דיין מאמע גייט דיך איבעררעדן, אחד יחיד הנסית ואחד רבים הנישאתים סיי איינער וואס ווערט איבערגערעדט סיי א רבים רעדט דער פסוק וועגן, והוציא הכתוב יחיד מכלל רבים די פסוק האט למעשה ארויסגענומען א יחיד מכלל רבים ווייל ס'איז אנדערש פון א יחיד דינט עבודה זרה צו א ציבור וואס איז א אנשי עיר הנידחת, און אויך האט מען separated ורבים מכלל יחיד, די דין פון א יחיד וואס דינט עבודה זרה פון א רבים וואס דינט עבודה זרה, און די ברייתא איז מסביר. יחיד מכלל רבים האב איך ארויסגענומען separated פון א רבים להחמיר על גופו אז ער גייט באקומען א הארבערע עונש מיתה ער גייט באקומען סקילה ולהקל על ממונו זיין געלט זיין פרנסה זיין ביזנעס ווערט נישט אסור בהנאה, רבים מכלל יחיד להקל על גופם, מען גייט א עיר הנידחת הרג'ט מען מיט א שווערד, which איז א לייטער מיתה than סקילה, אבער ולהחמיר על ממונם, מען דארף אלעס פארברענען, everything they own דארף מען ארייננעמען לרחובה של עיר, מען גייט עס פארברענען. So בהא מילתא הוא דשני, דווקא די חילוק איז דא א חילוק צווישן א יחיד און א רבים, אבל בכל מילי anything else כי הדדי נינהו זענען זיי אלע גלייך, קומט אויס נישטא קיין חילוק צווישן א יחיד הניסת צו א רבים הניסתים לגבי די חיוב אמירה וואס מ'זאגט לאמיר גיין דינען עבודה זרה. So אויב אזוי וואס דען איז די חילוק צווישן די צוויי משנה'ס? אלא אמר אביי, האט אביי געזאגט כאן אונזער משנה רעדט זיך ווען ער זאגט א עבוד איז ער נישט חייב רעדט זיך בניסת מפי עצמו, ער זאגט אליינס, נישט איינער רעדט אים צו, ער אליינס זאגט ער גייט גיין דינען עבודה זרה. כאן די משנה ווייטער וואס שטייט א עבוד איז חייב רעדט זיך בניסת מפי אחרים ווען ער ווערט convinced פון אנדערע מענטשן און אביי איז מסביר מפי עצמו מימלך ווען ער זאגט ער גייט דינען עבודה זרה ער גייט עס איבערשלאפן ביינאכט ער וועט זען ס'איז שטותים he's gonna back out he's not gonna do it אויב אזוי ביסטו נישט חייב מפי אחרים ווען ער הערט עס פון אנדערע מענטשן איגרא אבתרייהו ווערט ער מיטגעשלעפט נאך זיי ממילא it's the thing to do גייט ער זיין חייב אויף די עצם דיבור כאילו ער האט שוין געדינט עבודה זרה. אזוי ווי ס'דא א זאך וואס הייסט life insurance, טאמער איז דא א גוטע agent, דער מענטש איז מסכים מיט די agent, איז מסתבר ער גייט בלייבן מיט די שיטה. מה שאין כן אויב ער האט אליינס decided ער גייט קויפן אינשורענס, היינט הערט ער אזוי, מארגן גייט ער הערן אויף די נייעס פארקערט, he's gonna change his mind. So די יסוד איז, gotta find a good trustable agent. אמר אביי, איך וועל דיר ברענגען א מקור צו די הלכה. זאגט אביי, מפי עצמו, ווי האלט איך? אמר אביי, מנא אמינא לה, ווי זעה איך די חילוק? דכתיב שטייט אין פסוק לגבי די מסית עבודה זרה, לא תאבה לו ולא תשמע אליו, איז משמע, הוא עובד, די מענטשן וואס איך קען פאר א לאנגע צייט and I wasn't successful yet, אבער מ'איז נאך עובד און מתפלל. So אמר אביי, מנא אמינא לה, וויאזוי ווייס איך דאס? דכתיב שטייט אין פסוק, לא תאבה לו ולא תשמע אליו. הא אבה ושמעה, טאמער האט ער יא צוגעהערט, חייב גייט ער זיין חייב. זעסטו דער פסוק רעדט זיך וועגן ניסת מפי אחרים און מען גייט זיין חייב. רבא אמר א צווייטע תירוץ, אידי ואידי, סיי די משנה דא סיי די משנה ווייטער רעדט זיך בניסת מפי אחרים when he's convinced through other people. הא די משנה וואס שטייט ווייטער א עבר איז חייב רעדט זיך דאמר ליה אז די מסית זאגט צו דעם וואס ווערט איבערגערעדט, כך אוכלת, די עבודה זרה האט א כח פון עסן, כך שותה, ס'קען טרינקען גאנצע טייכן פון וואסער, כך מטיבה, ס'קען טון די טובה, כך מריעה, אזוי ליידיגט זיך עס אויס, היות ער הערט די אלע מעלות וואס ער האט, און ער זאגט, לאמיר גיין דינען לעבודה זרה, he's not gonna back down, he's gonna do what he said he's gonna do. אבער הא, די משנה וואס שטייט העבר איז א נישט חייב רעדט זיך דא לא אמר ליה, האט נישט אריינגעגאנגען קיין פרטים, ער האט נישט געזאגט כך אוכלת, כך שותה וכו', היות ער ווייסט נישט די מעלות איז זייער מעגליך ער גייט נאך א חרטה האבן אויף דעם. אין ספר דניאל ווערט געברענגט אז ס'איז געווען צוויי געטשקעס וואס מ'האט געברענגט דניאל זאל deal ן מיט. איינער פון זיי איז, מ'האט געזאגט מ'געט אים דארטן א געוואלד פון עסן, ער רוקט אריין אלע עסן און די נעקסטע טאג וועסטו גארנישט טרעפן, מ'זעט נישט קיין שמוץ, ס'גייט נישט ארויס, און ער קען רוקן און רוקן און רוקן, ס'מוז זיין ס'איז א געטשקע. איז ער געגאנגען שטילערהייט אינמיטן די נאכט האט ער אראפגעלייגט זאמד דארטן אויף די ערד און מ'האט געזען אינדערפרי footsteps פון אנשים, נשים און קטנים, האט דער קעניג האט investigated, מ'האט געטראפן א באהאלטענע טיר, מ'האט געטראפן אז די גלחים מיט די גאנצע משפחות האבן געברענגט די שווער און די שוויגער, די טאטע די מאמע און אייניקלעך און די עלטער זיידעס, יעדער איינער געקומען עסן, האט מען איז קלאר געווארן אז ס'איז נישטא קיין געסע, די געטשקע איז גארנישט. די נעקסטע איז געווען א גרויסע crocodile, די גלחים האבן געהאלטן אז אויב גייט דניאל דארטן try ען צו פאטשקען דארטן וועט ער מאכן א שהכל אויף אים, וועט אים אויפעסן, אבער למעשה האט דניאל געזאגט אז ער קען עס מסדר זיין אבער האט מורא פון די גלחים וועט אים הרג'נען טאמער ער גייט הרג'נען די crocodile, האט דער קעניג אים געגעבן אינשורענס אז מ'וועט אים גארנישט טון, he promised אים מ'וועט אים גארנישט טון. So רבי יוסף חיים גרינוואלד ווען ער איז מסביר די מעשה לייגט אריין אזוי בטוב טעם ודעת, זאגט ער האט צוגעגרייט אזא פשוט גדול, א פשוטע אזא אזא גרויסע burger, מסביר exactly די size די dimensions דערפון, און ער האט אריינגעלייגט דארטן שארפע שטיקלעך אייזן, ער האט צוגעדעקט מיט פלייש מיט פעטס, און אזוי האט עס דארטן אראפגעלייגט פארן crocodile, און די גלחים האבן געווארט אינדרויסן ער זאל קומען, ס'איז אדורך אפאר טעג, איז דער ריח ארויסגעקומען, עס איז געווארן קלאר אז ער איז געהארגעט געווארן פון די מעסערס וואס מען האט אריינגעלייגט אין די פלייש, און זענען מורא'דיג פארשעמט געווארן. ווייל anybody ווייסט פארוואס הייסט א געטשקע א געטשקע? דער רבי ר' דוד שמואל האט מיך געזאגט דאס, איך ווייס נישט, but ער זאגט אזוי אז ס'איז בדרך זלזול, זיי רופן עס א קליינע גאט, ס'איז א געטשקעלע. אנשטאטס גאט, להבדיל בין אלף אלף הבדלות, רופט מען עס א געטשקעלע. פארדעם, ווען איינער הייסט אליקים, רופט מען אים געצל. אליקים איז די זאג קיינער נישט גארנישט but I'm just saying just just saying okay. אמר רבא מנא הני מילי וויאזוי וואס איז מיין מקור צו די הלכה דכתיב ווייל שטייט אין פסוק מה אלהי העם אשר סביבותיכם הקרובים אליך וגוים היו הרחוקים ממך לכאורה מה לי קרובים מה לי רחוקים פארוואס זאל זיין א חילוק צווישן עבודה זרה וואס איז close by אדער עבודה זרה וואס איז זייער ווייט. רש"י על התורה ברענגט עס צו, נאר וואס דען הכי קאמר לך, אזוי זאגט דאך די פסוק, מטיבותן, דאס הייסט פון די negative, נישט ס'איז אזוי ווי oxymoron, א חוזק געמאכט, פון די גוטס של קרובים פון די עבודה זרה וואס זענען local, אתה לומד, מה טיבותן של רחוקים, קענסטו וויסן ווי גוט די שלעכט די וואס זענען זייער ווייט, אז זיי זענען אויך מלא שקר און אלץ שטותים. און אויב דו זעסט עבודה זרות וואס זענען דא אז ס'קען גארנישט טון, קענסטו שוין זען די עבודה זרות וואס זענען ווייט אז ס'איז אויך גארנישט. מאי לאו, לכאורה גייט מיינט דאס צו זאגן דאמר ליה, דער מייסד זאגט צו די ניסות, כך אוכלת איז עבודה זרה דארט וואס איז זייער ווייט אזוי עסט עס, כך שותה אזוי טרינקט ער, כך מטיבה כך מריעה, שמע מינה זעסטו פון דעם א גוטע ראיה אז מ'רעדט וועגן עבודה זרה פון זייער ווייט. רב אשי אמר כ'וועל זאגן א צווייטע חילוק, סיפא, די סיפא פון די משנה וואס זאגט אז העובד איז חייב רעדט זיך בישראל מומר, און איינמאל מ'רעדט וועגן א איד וואס האט זיך געשמד'ט, usually די שנאה פארדרייט אז ער זאל נישט תשובה טון ממילא גייט אז זאגט ער גייט דינען איז ער שוין חייב מיתה. רבינא אמר רבינא זאגט ביידע משנה'ס רעדט זיך וועגן א רעגולער איד, און ביידע האלטן אז ווען ער זאגט העובד איך גיי דינען גייט ער זיין חייב. דאס וואס שטייט אבער אין די רישא עובד און צום סוף שטייט אומר לא זו אף זו קתני. אין other words די משנה לערנט אונז די הלכה מען הייבט אן אין steps, מען גייט נישט צו די גרויסע חידוש right away, מען הייבט אן מיט די קלענערע חידוש. אנהייב זאגט די משנה איינער דינט עבודה זרה איז ער חייב סקילה. נאכדעם לייגט ער צו נישט נאר ווען איינער למעשה דינט, נאר אפילו ער האט נאכנישט געדינט בפועל, נאר האט געזאגט ער גייט דינען, גייט ער אויך זיין חייב מיתה. קומט אויס אז זיי האבן געהאט פינף תירוצים צו פארענטפערן די חילוק צווישן די צוויי משנה'ס. רב המנונא האט געזאגט אונזער משנה רעדט זיך ווען ער איז נישט מקבל על ה' נאר בעבודה ומשמחה, ער גייט ער דינט עס יעצט אז ער גייט מקבל זיין שפעטער ממילא איז ער חייב נאר ווען ער דינט עס למעשה, מה שאין כן די אנדערע משנה זאגט סתם ער גייט עס דינען איז ער נישט חייב מיתה. אביי זאגט די חילוק צווישן ניסת מעצמו ווען עס איז דורך זיך אליינס he got to it on his own קען ער נאך חרטה האבן ער האט עס איבערטראכט ביינאכט וועט ער חרטה האבן, ניסת מאחרים גייט ער נישט חרטה האבן. רבא זאגט ביידע רעדט זיך ביי אנדערע מענטשן ווען איז convinced through other people, דאס וואס שטייט איז חייב באמירה ווען די מסית האט אים געזאגט די מעלות פון די עבודה זרה ער טוט אזוי ער טוט אזוי, אונזער משנה רעדט זיך ער האט נישט געזאגט די מעלות ממילא איז ער נאך נישט חייב. רב אשי האט געזאגט ווען ער איז חייב רעדט זיך ביי ישראל מומר, רב הונא זאגט אז די גאנצע אלץ איז איין הלכה און די משנה איז אויך מודה אז באמירה אליינס איז מען חייב ולא זו אף זו קתני. איתמר האט מען געלערנט, הוא עובד עבודת כוכבים מאהבה ומיראה. ער דינט עבודה זרה ווייל ער האט ליב א מענטש, אדער ווייל ער ציטערט פון א מענטש. אין other words, לאמיר זאגן ער וויל טון א שידוך און די פרוי זאגט אים, נאר טאמער דו גייסט דינען עבודה זרה, אדער ער וויל טון א business deal, זאגט אים דער מענטש, טאמער וועסט טון די, טאמער וועסט בוקן די צו עבודה זרה, וועט ער מסכים זיין צום געשעפט. אדער ער ציטערט פון דעם מענטש, און ממילא טוט ער עס, הייסט דאס נישט, הייסט עס נישט, ער האט נישט accepted די געטשקע פאר עבודה זרה, אביי אמר חייב, מיט דעם אלעם איז נאך אלץ חייב, רבא אמר רבא זאגט אז מ'איז פטור, so דאס איז קלאר אז ס'איז אסור מקבל צו זיין צו טון אזוי ווי דער מענטש הייסט, סיי מאהבה סיי מיראה, ס'איז קלאר, תוספות זאגט אז ס'איז פון די יהרג ואל יעבור, מ'דארף זיך הרג'נען, די שאלה איז יעצט אויב ער האט זיך נישט געקענט ביישטיין די נסיון, למעשה האט ער זיך געבוקט, גייט בית דין הרג'נען אדער נישט? אביי זאגט ער איז חייב, בית דין גייט אים הרג'נען אויף דעם, רבא זאגט מען גייט נישט הרג'נען, אביי אמר חייב דהא פלחא, למעשה איז דאך געבוקט צו די עבודה זרה, רבא אמר פטור, אי קבליה עליה ועליה, אויב האט ער מקבל געווען אלס עבודה זרה אין, איז ער טאקע חייב, אי לא אויב האט ער נישט מקבל געווען פאר עבודה זרה לא, איז זיין מעשה גארנישט גייט מען נישט הרג'נען פאר דעם. סימן עבד ישתחווה למשיח. ואמר אביי, מנא אמינא לה, וואס איז מיין מקור צו די הלכה, דתנן אונז האבן געלערנט אין אונזער משנה, העובד עבודת כוכבים, איינער וואס דינט עבודה זרה איז חייב סקילה, אחד העובד איז געשטאנען סיי דער וואס דינט, ואחד המזבח, סיי דער וואס שעכט, ואחד המקטר, ואחד המנסך, ווייל לכאורה קען מען פרעגן, וואס שטייט אחד העובד? עס איז לכאורה included צווישן די אלע זאכן, מאי לאו, אחד העובד מאהבה ומיראה, ווען ס'שטייט העובד מיינט אפילו נישט ווייל עס really accepted, נאר ס'שטייט מאהבה ומיראה, דער מזבח מיינט לשם אלהות ביי ביידע די פעלער, סיי טאמער ס'איז מקבל געווען סיי טאמער ס'איז נישט מקבל געווען, סיי מאהבה סיי מיראה, ביי אלע זאל מען זיין חייב מיתה. so די משנה רעדט זיך וועגן צוויי מיני עבודות, די רישא רעדט זיך ער האט נישט accepted אלס עבודה זרה, און נאכדעם רעדט מען וועגן ער האט יא accepted ביי עבודה זרה, און די משנה לערנט אונז ביי ביידע איז מען חייב מיתה. רבא אמר לך, רבא וועט דיך זאגן ניין ס'איז נישט קיין ראיה פון הא לא, מוזט נישט אזוי לערנען פשט אין די משנה, כ'קען דיר זאגן כדמתרץ רבי ירמי', אזוי ווי רבי ירמי' האט געזאגט אויבן, ער האט געלערנט פשט אין די משנה אז אחד העובד עבודת כוכבים רעדט זיך ביי יעדע עבודה וואס דאס איז די שטייגער פאר די עבודה זרה, ואחד המזבח רעדט זיך ווען ס'איז שלא כדרכה אפילו אויב ס'איז נישט די שטייגער פון די עבודה זרה אויף די אופן גייט ער נאך אלץ זיין חייב סקילה. רבי ירמי' האט געלערנט אז די רישא אחד העובד זאגט ער דינט עבודה זרה אזוי ווי די שטייגער איז פון די עבודה זרה, אויב אזוי איז ער חייב whatever it is, no matter what it is, טאמער טאנצן אויפן קאפ איז טאנצן אויפן קאפ, גייט מען זיין חייב מיתה. די סיפא לערנט אונז ס'איז דא א אנדערע חומרא, די פיר זאכן, זביחה, הקטרה, ניסוך און השתחוואה, איז מען חייב מיתה even though אויב ס'איז נישט די שטייגער פאר די עבודה זרה אזוי צו דינען. ואמר אביי, מנא אמינא לה, וואס איז מיין ראיה צו די הלכה, דתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, שטייט אין פסוק לא תשתחוה להם, להם, די ווארט להם לכאורה איז איבריג, גיי איך דרש'ן להם פאר די געטשקע אי אתה משתחווה טארסט דיך נישט ביקן, אבל אתה משתחווה לאדם כמותך מעגסט דיך ביקן. פאר א מענטש וואס איז אזוי ווי דיר. In other words, די תורה האט מתיר געווען, טאמער ס'איז מפני הכבוד אדער מפני היראה, אויב ס'איז נישט לשם עבודה זרה, מעגסטו דיך ביקן. יכול וואלט איך געוואלט מיינען אפילו נעבד כהמן שלושים יום קודם החג, אפילו אויב ער האט זיך געביקט פאר א מענטש אזוי ווי המן וואס האט זיך געמאכט אזוי ווי עבודה זרה, ווייל די גמרא דערציילט מרדכי האט געהאט א פראבלעם זיך צו ביקן צו אים, טאמער ער איז געווען סתם אלס א supervisor אלס א כבוד זאך וואלט מרדכי נישט געהאט קיין פראבלעם, די פראבלעם וואס מרדכי האט געהאט איז ווייל ער האט פארלאנגט מ'זאל זיך ביקן צו אים אזוי ווי א געטשקע האט ער א פראבלעם, so אויב אזוי ווען דו ביקסט זיך נישט לשם עבודה זרה וויאזוי ווייסטו אז ס'איז מותר? תלמוד לומר שטייט אין פסוק ולא תעבדום אז די תורה ווארנט אן עטליכע מאל מ'זאל נישט דינען עבודה זרה, די פסוק קומט אונז לאזן הערן אז א מענטש וואס מיינט אזוי ווי המן טאר מען זיך אויך נישט ביקן, פארדעם האט זיך מרדכי נישט געביקט. נאר לאמיר טראכטן. והא המן מיראה הוה נעביד. פארוואס האט מען געדינט המן? ווייל מ'האט געציטערט פון אים, ער האט געהייסן מ'מוז זיך ביקן, טאמער נישט גייט ער הרג'נען. אויף דעם זאגט די ברייתא אז זיך ביקן איז אסור. זעהסט אז איינער איז עובד עבודה זרה מיראה איז אויך חייב מיתה. ורבא רבא וועט דיך זאגן פשט אין די ברייתא אזוי, כהמן ולא כהמן, כהמן דאיהו גופיה עבודת כוכבים, ער אליינס האט זיך געמאכט פאר א געטשקע, ולא כהמן אבער נישט ממש אזוי ווי המן, דאילו המן מיראה, המן האט מען געדינט מיראה, והכא דא אין די ברייתא רעדט זיך לאו מיראה נאר וואס דען לשם אלהות, אויף דעם זאגט די ברייתא אז מען טאר עס נישט טון שלא מאהבה ומיראה, but טאמער ס'איז נאר מיראה wouldn't be a problem. so כ'געדענק ווייטער פון אונזער רבי דער גרויסער רבי רב זילבערשטיין אז א בחור געזעצן אויפן באס די front seat און ס'איז ארויפגעקומען א גלח מיט א גרויסן צלם א עלטערע גלח און מ'האט אנגעהויבן זאגן שטעל דיך אויף ער האט זיך נישט געוואלט רוקן דער מענטש גייט א צלם מיט א פרומקייט ער גייט זיך נישט רוקן מ'האט אנגעהויבן שרייען אויף אים ער רוקט זיך ער הערט נישט ער איז אראפגעקומען פון די באס האט ער געפרעגט רב זילבערשטיין האב איך געטון ריכטיג צו האב איך נישט געטון ריכטיג האב איך זיך געדארפט אויפשטעלן אדער נישט האט ער געזאגט די צלם באמת איז נאר א זיכרון א זכר צו די געטשקע, it's not די געטשקע אליינס, נישט קיין זאך, מ'דינט נישט קיין צלם. אויב אזוי, און אויך ווען ער שטעלט זיך אויף פאר די זקן, שטעלט ער זיך אויף פאר די זקן, ער שטעלט זיך נישט אויף פאר די צלם. אויב אזוי איז בעסער אז ער האט זיך געדארפט אויפשטעלן פאר ער איז אנגעקומען, ווען ער האט געזען אז ער קומט נאר האט ער זיך שוין געדארפט אויפשטעלן, וואלט נישט געווען אזוי obvious אז ער שטעלט זיך אויף פאר די צלם. נאכדעם האט ער צוגעלייגט אז ס'דא א issue פון איבה. In other words, אויב א גוי'אישע דאקטער גייט הערן אז ער האט זיך נישט געוואלט אויפשטעלן פאר זיין גלח, עט ער נישט וועלן treat ן א איד, עט ער מאכן פראבלעמען אזוי ווי אין אוסטראליע, עס קען זיין massive massive problems, ממילא איז ממש א שאלה פון פיקוח נפש, so אין די future זאל מען זיך אויפשטעלן פאר דעם. מ'האט מכבד געווען די queen אין ענגלאנד האט מכבד געווען Lord Jacobowitz האט אים געמאכט, זי האט אים געמאכט פאר א lord, איז די וועג וויאזוי ס'איז געגאנגען איז אז מ'האט געדארפט מקבל זיין די title צו די medal whatever איז פון די מלכה, און מ'האט זיך געביקט פאר איר, now די עצם ביקן אליינס פאר די מלכה איז נישט קיין פראבלעם ווייל זי איז זיך נישט אהערגעשטעלט אלס א געטשקע, נאר די פראבלעם איז זי האט געטראגן א קרוין, אויפן שפיץ קרוין איז געווען א צלם. האט ער געהאט א פראבלעם האט ער געפרעגט וואס מען זאל טון, און ער איז געווען גרייט מוותר זיין, ער האט געזאגט I won't accept it, I'll forgo on it, איך וועל נישט accept ן די medal, און אזוי וועט נישט האבן די נסיון, אבער די רבנים פון ענגלאנד האבן געהאלטן מיט די מלכה טשעפעט מען זיך נישט און ס'איז א כבוד, ס'איז א טובה פאר כלל ישראל, האבן זיי אויסגעארבעט א פשרה אז ער האט זיך אראפגעלייגט, ער האט זיך אראפגעזעצט אויף איין קני, אנשטאט זיך ביקן אינגאנצן, he kneeled on one knee, מען האט עס אויסגעארבעט מיט די מלכה און it was accepted, און דעם איז געווען א געוואלדיגע קידוש השם. רבי דוד שמואל האט געזאגט ס'זאל נישט זאגן אז ס'געווען א קידוש השם ווייל ער האט עס נישט געזאגט, אבער שוין, אזוי פארשטיי איך. ואמר אביי, מנא אמינא לה, וויאזוי ווייס איך די הלכה, די תנא האבן געלערנט אין א ברייתא, כהן משיח, די כהן משיח איז another nickname פאר די כהן גדול, מ'האט אים געמאכט א כהן גדול, ווי אזוי האט מען געמאכט א מענטש כהן גדול? דורך זאלבען, מ'האט אים געזאלבט מיט מיט oil, מ'האט אים געזאלבט מיט די שמן המשחה, אזוי איז ער געווארן officially diagnosed אלס די כהן גדול. so די כהן משיח איז another nickname פאר די כהן גדול, וואס מ'האט אים געזאלבט מיט די oil, מיט דעם איז ער געווארן א כהן גדול. בימי בית שני וואס מ'האט באהאלטן די כהן די שמן המשחה, מיט דעם וואס האט אנגעטון די שמונה בגדים, מיט דעם איז ער געווארן די כהן גדול, האט ער נישט קיין דין כהן המשיח וואס האט געברענגט א special פר, so ווען ער האט געדארפט ברענגען א קרבן, האט ער געברענגט אזוי ווי א רעגולער יחיד וואס ער האט געברענגט א שעירה אדער א כשבה, א נקבה, נישט קיין זכר. so די טענה, זיי לערנען א ברייתא, כהן משיח בעבודת כוכבים, זיין mistake איז געווען מיט דינען עבודה זרה, so רבי אומר רבי זאגט אז חייב א קרבן בשגגת מעשה, ביי די mistake אליינס פון די מעשה וואס ער האט געטון, אפילו אויב ער האט נישט געמאכט א mistake אין די פסק, סתם די מעשה אליינס איז גענוג ער זאל ברענגען די קרבן, וחכמים אומרים די חכמים זאגן אז נישט מחויב א קרבן נאר בהעלם דבר, נאר טאמער ס'איז פארלוירן געווארן די הלכה and he acted based on that mistake אין הלכה, אזוי ווי ביי אלע אנדערע עבירות. but. ושווין, רבי און די חכמים זענען ביידע מודה אז דער כהן משיח איז חייב אויף שגגת עבודה זרה בשעירה כיחיד, אז ער דארף ברענגען א שעירה א נקבה אזוי ווי א יחיד וואס דינט עבודה זרה, ושווין, רבי און די חכמים זענען מודה שאין מביא אשם תלוי אויף א ספק שגגה, ביי קיין שום מצוה ברענגט ער נישט קיין אשם תלוי. זאגט אביי, האי שגגת מעשה לעבודת כוכבים, טאמער ער האט נישט פארגעסן די הלכה, ווי אזוי איז שייך אזא מעשה, ער האט געמאכט א mistake מיט עבודה זרה, היכי דמי, וויאזוי קען זיך עס רעדן? אי קסבר אויב ער האט געמיינט אז בית הכנסת איז אז דער פלאץ איז א בית מדרש, והשתחוה לו האט זיך געבוקט פאר דעם, אויב איז ער הרי ליבו לשמים האט ער אינזין געהאט פאר די אייבערשטער, הייסט עס נישט בכלל אז ער געדינט עבודה זרה און ער גייט נישט זיין חייב חטאת אויף אזא מעשה. אלא נאר וואס דען, דחזא אנדרטא, ער האט געזען עפעס א צורה א statue פון די קעניג, און מען האט געדינט די statue, והשתחוה לו האט זיך געבוקט פאר דעם, און נאכדעם האט ער אויסגעפונען אז די statue, ער האט זיך געבוקט צו די statue, און נאכדעם האט ער אויסגעפונען אז די עולם דינט דאס פאר עבודה זרה. Now again, וואלט ער נישט געדארפט זיין חייב חטאת, ווייל אי קבליה עליה באלהי, אויב האט דאס accepted די statue אלס א געטשקע, ער האט זיך געבוקט לשם עבודה זרה, אויב אזוי מזיד הוא, איז ווייטער נישטא קיין חטאת. סמך בית עמוד א', אי לא קבליה עליה באלהי, אויב האט נישט accepted פאר עבודה זרה, לא כלום הוא, האט ער גארנישט געטון, ער האט נישט אינזין געהאט פאר עבודה זרה, he never accepted it, דארף ער נישט ברענגען קיין קרבן. אלא לאו נאר וואס דען, מאהבה ומיראה, לכאורה רעדט מען ער האט געדינט עבודה זרה בשוגג, ווייל ער האט געציטערט פון די מענטש אדער האט ליב געהאט די מענטש, ער האט געוואוסט ס'איז אסור צו דינען עבודה זרה ביי any עבודה, נאר ער האט געמיינט אז דא איז מותר מאהבה ומיראה איז עס מותר, ווייל לכאורה דאס הייסט נישט קיין העלם דבר, ס'איז נישטא קיין שגגת מעשה, ס'איז נאר דא א שגגת מעשה אליינס, אויב אזוי, מחלוקת פון רבי נחום אויב מ'איז חייב חטאת אדער נישט, לכאורה רעדט זיך וועגן די הלכה, ווייל די עובד עבודה זרה מאהבה ומיראה וואלט געדארפט זיין חייב, דא איז די פאל ווען די מחלוקת וואלט געווען. רבא אמר לך, רבא וועט דיך זאגן לא, ס'מוז נישט זיין אז די מעשה איז דא געווען א שגגת מעשה אויף דעם איז מחייב די קרבן, נאר מ'רעדט זיך באומר מותר. ער מיינט אז ס'איז מותר צו דינען די עבודה זרה, ער מיינט ס'איז נישטא קיין איסור עבודה זרה אין די תורה, there is no issue מיט עבודה זרה. פרעגט די גמרא אומר מותר טאמער ער זאגט אז עבודה זרה איז מותר, היינו העלם דבר, און מיט דעם איז אפילו די חכמים מודה אז די כהן משיח דארף ברענגען א חטאת. זאגט די גמרא באומר מותר לגמרי, ער מיינט ס'איז נישטא קיין שום איסור עבודה זרה אין די תורה, היות ס'איז אויך אינגאנצן א זאך וואס די תורה שרייבט אז ס'איז אסור, איז דאס נישט considered א העלם דבר. העלם דבר מיינט קיום מקצת, ער טוט אביסל די איסור, און ביטול מקצת, but טאמער ער רייסט אויס אינגאנצן די גאנצע דין פון די תורה, דאס הייסט נישט קיין העלם דבר, האלט רבא, ממילא האסטו נישט קיין ראיה on that note פאר די אלע tired מענטשן, have a wonderful evening and thank you for listening.